Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ridhoillahi ta'ala wa lillahi wa limusallina A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita bacakan, kita teruskan ngaji fikih. Sedikit saya ulang 2 minggu yang lalu. Hari ini ngaji fikih. Fikih apa anu niku? Fikih. Kula wangsuli bab tentang adus. Waladzi yujibul ghusla sitatu asya. 2 minggu lalu sudah saya bahas perkara yang mewajibkan mandi ada 6. 3 salah satu tashtariku bihar rijal wa nisa. 3 itu berlaku baik laki-laki maupun perempuan. Apa itu? Yang 3 itu iltiqaul khitanani. Ini boleh dibahas, yakni kumpulnya suami istri ya, bersetubuh ngoten mawon. Kumpul tok mboten ngoten nggih mboten wajib mandi. Jadi jima atau bersetubuh suami istri wajib. Nah, suami istri ya apa ya? Tambah dosa gede gak karo-karuan jadi ngaso. Ya adus-aduse tambah adus akeh ya, adus tobat bareng. Kok cukup boten cukup. Makan coba pisan-pisan dino. Dosa-dosa. Mengke babe berdecin. Terus yang kedua keluar sperma, baik dia itu karena mimpi atau gak mimpi tiba-tiba keluar, yaitu wajib mandi. Kemudian yang ketiga adalah mati ya. Mayat itu wajib dimandikan. Itu 3 itu berlaku untuk laki-laki maupun perempuan ya. Berikutnya wasalah satu, dan yang 3 lagi takhtassu khusus biha, dengan 3 itu khusus bagi siapa? An-nisa'u, bagi para wanita. Nah wong wedok niku kewajibane adus niku boten cukup 3, ditambahi 3 neh, dadine nak wong wedok 6. Nah nemoni 6 perkara niki wajib mandi besar. Apa yang 3 itu? Nomor 1 al-haidu, wanita ketika haid terus bersih suci, nanti wanita itu wajib mandi besar, nggih, mandi keramas. Napa haid niku atau dalile napa? Qala Allah Ta'ala, Gusti Allah nyawuni teng surat Al-Baqarah 222. Fa'tazilun nisa'a fil mahid, maka jauhilah oleh kalian an-nisa'a para wanita
wanita bil mahidi pada posisi haid. Jadi ketika wanita haid dijauhi bukan berarti nah tidur sak tempat tidur oleh ora oleh. Sing didoi niku ya, golongane sing didoi. Jadi lalu istri kita dalam posisi haid, kalau dulu Pak orang Yahudi syariat di dalam kitab Taurat itu betul-betul pisah rumah. Syariat orang Yahudi itu kalau istrinya haid itu pisah rumah. Tapi syariatnya kan Nabi Agung Muhammad SAW itu diberi dispensasi kelonggaran. Oleh sak rumah, oleh sak kamar. Nak haid bojone diambung oleh ora? Oleh mawon. Sing penting pokoke dalane ngarep aja mbok othek-othek. Oh kaya antarane iku aja diothek-othek. Liyane niku oleh. Kanjeng Nabi ngendikane bojomu iku nak posisi haid puser neng ndukur oleh. Sing ka oleh puser medhun. Ya apa lan iki hukum ya kudu diomong ngeten iki ya. Baru nikah ya rapopo cek luhur kena pengetahuan. Wala taqrabuhunna dan janganlah kalian dekati hunna wanita-wanita kalian yang dalam keadaan haid hatta yadhur sehingga dia suci. Faiza tatoharna apabila wanita itu suci fatuhunna maka datangilah mereka wanita itu min haitsu amarakumullah seperti yang Allah perintahkan kepada kalian. Nah wis suci silahkan ya. Dibanyoni monggo nak wis suci. Tapi eling masya suci nak urung adus gak oleh. Syukur suci ditembak adus sih baratus sakit nggih ngoten niku. Jadi perintahnya kalau sampai suci. Suci itu apa? Ya ketika mandi. Setelah mandi walaupun dia sudah suci sudah enggak ada haidnya kok belum mandi itu belum dikatakan suci. Makanya firman Allah fa idza tatahharna jika wanita itu sudah suci sudah mandi, nah itu fa'tuhunna maka silahkan gauli istri kalian sebagaimana yang Allah perintahkan kepada kalian. Innallaha yuhibbul tawwabina sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang tobat wa yuhibbul mutatahhirin dan sesungguhnya Allah SWT mencintai orang-orang yang bersih. Ya. Hadis awal firman Allah terkait dengan ketika wanita itu haid. Hadisnya pripun? Warwiyal Bukhari di dalam kitab Bukhari hadis nomor 314 an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li Fatimah binti Abi Hubaysh radhiyallahu anha wa idza aqbalatil haidatu fada as-shalah wa idza adbarat faqtasili wa sholli. Jadi Aisyah radhiyallahu anha sesungguhnya Rasulullah SAW berkata kepada Fatimah binti Abi Hubaysh radhiyallahu anha ketika ada Fatimah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka terkait dengan haid maka Nabi bersabda apabila datang haid maka tinggalkanlah sholat. Mungkin teng wingking Bapak Ibu enten bab khusus nggih. Nanti setelah ini ada bab khusus tentang haid, nifas dan wiladah. Nanti di pasal tersendiri insyaallah kita akan bahas di pertemuan dia nunggu bab teko nggih. Iki bab sing bab adus. Jadi termasuk wanita itu ketika dalam keadaan haid itu dilarang, ada beberapa larangan nggih. Yang pertama adalah dilarang sholat. Penak wong wedok iki sholat atik ana libure. Soalnya napa wong wedok dimulyani karo Gusti Allah. Dimulyani karo
Sholat duwe libur. Poso libur tapi nyaur. Nak sholat gak usah nyaur. Tak poso kudu nyaur. Terus maca Quran nggih mboten angsal. Jembok Quran nggih mboten angsal. Niku nak pada posisi haid. Wa idza adbarat faqtasili, apabila telah selesai haid faqtasili maka mandilah wahai kamu Fatimah, wa sholli dan sholatlah kamu. Niki nampun suci sudah bersih maka dipersilakan mandi kemudian segera sholat. Itu Nabi bersabda kepada Fatimah binti Abi Hubaysh. Jadi yang pertama, wanita itu tadi wajib mandi ketika satu selesai haid. Yang kedua wan nifasi, dan selesai nifas. Oke, kabar bayi niku wong wedok sing ngetokne darah terus niku jenenge darah nifas. Niku wajib mandi. Kok ngoten kiasan alal haidi di anak damu nifasi damu haidi mujtama'un. Itu dalam dalilnya di dalam Quran itu tidak ada. Di dalam Quran itu haid. Nifas itu kias ya, dalilnya dalil kias, disamakan dengan darah haid. Jadi statusnya darah haid, darah nifas itu sama ya. Jadi dalilnya adalah dalil kias karena ayat dan hadis itu hadis-hadisnya pun juga terkait dengan haid, dan haid itu termasuk di dalam haid itu adalah nifas. Yang ketiga Pak Ibu wajib mandi niki al wiladatu, mandi wiladah. Wiladah. Napa wiladah niku? Wiladah niku nak matu bayi nih. Mulane niki jenengan kudu ngertos niki. Nanti bojo lahir niku begitu ngetokne bayi niku jenenge wiladah. Wiladah niku lahir niku wajib mandi. Lho Pak adus lak gak salat. Iya, walaupun mandi tetap dia tidak suci karena setelah wiladah langsung diikuti nifas. Dan itu nanti dibahas di belakang, insyaallah ada pembahasan khusus, cuma niki secara umum tengarep niki. Kenapa kok wiladah itu wajib mandi? Niki Syekh Mustafa niki dawuhne li annal waladul khariju munaqidun mimmanyin wal ghalib ayyahruja ma'huddam. Jadi kenapa wiladah itu wajib mandi? Ini karena anak bayi yang dikeluarkan dari ibu itu terbentuk dari sperma. Nah wingi nak metu sperma kan wajib mandi. Karena spermane wis dadi arek, yo tetep wajib mandi. Mulane wong wedok nggih niku bar kelahiran yo enteni awake rada enak titik ora apa-apa. Mboten saknalika ya ora apa-apa. Tapi biasanya nek wong Jawa bahkan bendino kon adus kon apa wowong. Ya wowong. Nah, wowong ngoten niku ibu-ibu diniati sing pertama kali wowong niku diniati adus wiladah. Adus mergo bar nglairno. Mas ya bar adus nggih mboten salat ya tetep reget karena masih nifas. Nggih. Niku nak wong niku wong pertama niku diniati adus wiladah. Lho Pak wingi gak roh ya napa? Ya. Makane ngaji ngoten niku gak roh. Rata-rata nyon sewu niki jarang tahu. Sing didusi nifase tok.
Yang dimandikan tuh rata-rata nifasnya. Yang diniati mandi besar loh ya. Kuwung terus, nak kuwung soalnya nak kuwung itu memperlancar ASI. Fadilai ngoten. Tapi gak diniati untuk mandi wilada. Nampun ngerti mungkin karek niati mawon. Nah, sing kadung kebacut ya wis gak apa-apa, sepuro ora Gusti Allah mergo gak roh. Bayi wis gede. Bayi wis umur 30 tahun. Lah ngoten mungkin nek duwe apa anake dhewe putune lahir, anake wedok diomongi nggih, duwe anak wedok, anak mantu diomongi. Nduk, iki nek bar lahir engko adusa niatono adus wilada. Ngoten nggih. Alhamdulillah. Iki pun jelas, jadi telung perkara wajib adus kanggo lanang wedok, sing telung perkara mburi niku khusus kanggo wong wedok. Bab enggal faslun utawi ikilah fasal wa faraidul ghusli salah satu asya. Faslun utawi ikilah fasal wa faraidul ghusli lan pira-pira fardune adus iku salah satu asya. Telu pira-pira perkara. Niki bab fardune adus enten niki carane adus Pak. Adus kangge niku wau napa nak nyun sewu bar kumpul kalih suami istri, bar keluar sperma, kemudian setelah haid, setelah nifas, setelah wiladah, cara mandinya seperti apa? Niki monggo disimak bareng-bareng. Yang fardunya mandi itu ada 3. Yang pertama an-niyatu, niat ya. Eling-eling niku nek adus diniyati. Ini penting. Soalnya nek mboten diniyati, napa mawon mboten sah. Nggih, amal napa mawon mboten sah. Mungkin jatuhnya adus biasa, makanya dipun niati. Niati pripun? Nawaitu huslal lirofil hadasil jinabati atau lirof niku nak bar kumpul karo bojo. Nah sing sapu jagat niate ya nawaitu huslal lirofil hadasil akbari fardhol lillahi taala, fardhu krana Allah. Nah basa Jawa mboten napa-napa niat ingsun adus gedhe fardu krana Allah taala. Niat ingsun, niat kula niat oleh mawon nggih. Kula niat adus gedhe fardu krana Allah taala. Fardu krana Allah taala. Niate teng jero ati mawon nggih. Niat ngoten. Iku niat nomor 1. Nomor 2 wa izalatun najasati, lan ngilangi najis ingkanat lamun ana apa najis ana iku ala badanihi ing atase badane wong. Nomor 2 ngilangi najis, niat terus najis diilangi. Napa Pak niki cewek sih? Nggih. Niat nak wong lanang nggih cewek. Lho mani lak mboten najis nggih, cuma kadang-kadang nggih awake mboten ngerti perkara sing ngiringi mani. Kadang-kadang niku madhi nggih, sebelum datangnya mani kadang-kadang keluar madhi. Nggih. Nah niku nak madhi niku najis, kita ndak tahu. Makane sadurunge adus niku cewek dhisik. Ibu-ibu khususnya nak haid nggih, haid nifas, nak suci pun garing niku diresiki yen dalan ngarep, dalan mburi pisan. Biasane nak ngarep mburi kadang diresiki pisan. Nggih, niat dicewoki riyen. Niate umpama anu nyun sewu niku nggih enten. Nak niat niku memang ketika guyur gebyur nggih. Gebyur banyu niku diniati. Lah niki wau sadurung nalikan niate nalikan ngresiki niku wau nggih mboten napa-napa.
Jadi niat tenggene wudu kan ketika fi awali juz'in minal wajhi, ketika membasuh muka. Nah, kalau mandi boleh ketika nopo cewek niku wau mulai niat, atau nanti ketika ngebyur pakai niat niku. Soalnya teng mriki mboten enten termasuk rukune adus niku. Telu niku apa nomor telu? Nomor telu niku mungkin isolul ma'i ila jamil syaqi wal basyarati, meratakan air sampai ke seluruh rambut dan kulit. Meratakan air sampai seluruh rambut dan kulit. Jadi fardune adus niku telu, niat nomor siji, nomor loro nggo ngilangi najis, nomor telu ngeratakne banyu sak awak kujur hatta atau sampai rambute lan kulite. Telu niku. Dan ini tidak ada ketentuan harus tertib nih. Tidak ada ketentuan harus tertib. Tertib itu kudu mau ana apa ngilangi najis sithik terus ngebyur dhisik nggih oleh, mari ngoten karo diresiki karo cewek nggih oleh, ngebyur-byur mari ngoten karo cewek niku wau nggih oleh. Karena tidak ada syarat harus tertib. Dan niku wau Pak, menghilangkan najis itu tadi dalilnya apa? Lima rawahu al-Bukhari an Maimunah radhiyallahu anha fi ghuslihi sallallahu alaihi wasallam wa ghuslu farjihi wa ma asabahu min adza aina jasatun wa qadru. Jadi ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari, hadis nomor 246 an Maimunah, dari Maimunah radhiyallahu anha. Maimunah beliau menceritakan tentang mandinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mandinya wa ghasala farjahu, maka Nabi membersihkan ya, membersihkan kemaluannya. Wa ma asabahu min adza, dan semua kotoran yang ada di dalam tubuh beliau, ay najasatu ayat atau maksudnya adalah najis wa qadrun, dan kotoran. Jadi ini menunjukkan, diriwayatkan oleh Maimunah radhiyallahu anha bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mandi besar itu membersihkan jadi kemaluannya dan apa saja yang ada di badannya dari kotoran dan najis ya, semua kotoran dan najis dibersihkan. Nah, menurut Imam Nawawi, annahu yakfi fi izalatiha ghuslatun raf'ul hadasi wa huwa mu'tamad. Dan niatnya, menurut Imam Nawawi, niatnya cukup walaupun di situ ada membersihkan najis, tapi niatnya cukup niat menghilangkan hadas besar. Jadi niatnya menghilangkan hadas besar, ya itu sudah mencukupi semuanya. Berikutnya yang ketiga tadi, isolul ma'i, meratakan air ke seluruh tubuh sampai rambut dan kulitnya. Dan ini hadis riwayat Ruwiyal Bukhari wa Muslim an Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza tasala minal jinabati bada'a fa ghassala yadayhi summa yatawaddo'a kama yatawaddo'a lis-sholati summa yadkhulu asabi'ahu fil ma'i fa yukhallilu biha usula sya'rihi summa yasubbu ala ra'si salasa ghurafin bi yadayhi summa yufidul ma'a ala jildihi kullihi. Niki hadis riwayatkan Bukhari dan Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu jika mandi
mandi minal jinabati dari hadas besar, dari mandi junub, bada'a fa ghuslu yadayhi, budi'a fa ghuslu yadayhi. Jadi ini termasuk sunnah-sunnah. Contohnya Nabi naik mandi besar itu prakteknya seperti apa? Jadi dulu Nabi SAW ketika mandi jinabat itu pertama kali cuci tangan. Nah ini rukun-rukunnya ngoten. Niki termasuk sunnah. Sebelum mandi besar cuci tangan. Ini Nabi kebiasaannya ngoten. Bahkan Kanjeng Nabi niku kalau wungu bangun tidur itu langsung cuci tangan. Ini kan hadisnya kan ngoten toh. Ora oleh tangi turu ujug-ujug ngobok banyu. Gitu. Apa meneh tangi turu langsung mangan. Soalnya gak roh tangan iki mambengi mlaku ning ndi. Lah niki Kanjeng Nabi nak bakso junub niku ketika mau mandi besar beliau mencuci tangan beliau dahulu. Kayak wong arep wudu niku dicuci, dibersihkan tangannya. Nabi begitu. Sumaya tawaddu'a kama yatawadda'u lis-shalah. Kemudian Nabi berwudu seperti wudunya salat. Iki Nabi nggih praktek Kanjeng Nabi menawi adus gede tangane diwasu dhisik mantun ngoten wudu kaya wudune salat, wudu sempurna. Nggih, kaya wudune salat. Summa yadkhulu asabi'ahu fil ma'i fayukhallilu biha usula sya'arihi. Kemudian Nabi memasuk tangan beliau ke dalam air. Bukan tangan ya, jari jemarinya beliau. Ya, jari jemarinya beliau ke dalam air. Kemudian ditarik fayukhallilu biha usula sya'arihi. Kemudian beliau menyela-nyelani tangan itu di pangkal rambut. Niki nak prakteknya Kanjeng Nabi niku dicelup-celup niki di ngeten pangkale rambut. Ya, celup dirowatakne sak sila. Nggih, niku pangkale rambut. Tsumma yasubbu ala rasi salasa hurufin. Kemudian setelah itu baru Kanjeng Nabi ngebyur toyo ke kepala. Salah satu hurufin 3 cibukan. Nabi mantun di rambutnya dibasahi ngeten, Nabi ambil kayu di gebyurne 3 gebyuran. Yumma yuhidul ma'ala jildihi kullih. Kemudian Nabi meratakan air itu ke seluruh kulit-kulitnya beliau. Niki panggih, niki Nabi tertipe ngoten. Jadi tangane disuceni sik, mantun niku wudu, bar wudu rambute di selan-selani kalih banyu. Rambut rambut kaya kula pas lagi gundul ya gampang. Terutama ibu-ibu sing rambutnya ketel niku ngoten nggih dibasahi, mantun ngoten digebyur. Pak niki termasuk sunnah ngeten niki nggih. Termasuk sunnah. Nak sing pokok sing fardu sing wau nggih. Niat ngresiki najis digebyur banyu diratakne sak awak pun niku pun sah. Tapi nak awake dhewe pengen ngamalne sak sunah-sunahe dengan contoh Kanjeng Nabi wau cuci tangan mantun ngoten wudu bar wudu sirahe diselan-selane niku wau baru niku digebyur. Mudeng nggih. Ibu-ibu mudeng nggih, ngoten nggih carane adus gedhe ngoten. Niku nurut sunah Kanjeng Nabi. Waruya Abu Dawud Gharian Ali radhiyallahu anhu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man taraka mawdi'a sya'arihi man taraka mawdi'a sya'aratin min janabatin lam yusib hal ma'a fa'alallahu
fa'alallahu bihi kadza wa kadza minan. Niki Pak. Dari Ali radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa meninggalkan tempat tumbuhnya rambut dari jinabat, tidak terkena air, maka Allah akan melakukan terhadapnya begini-begini dari api neraka. Ini Pak, hati-hati. Mau di asyaroti, jadi tempatnya rambut. Dan ini tempatnya rambut itu nggih tempat pangkale rambut. Jadi barang siapa yang meninggalkan tempat pangkalnya rambut tidak terkena air ketika mandi jinabat, maka nanti akan dibakar dengan api neraka. Itulah yang menjadi dalil bahwa pangkal rambut itu hukumnya wajib untuk dicuci, dibersihkan, harus kena air. Nah niki hati-hati nggih, niku nggih, aja sampai keri. Niki termasuk ulama mendhawuhi Pak, ora mung pangkale rambut tok, masih hadise niku pangkal rambut ya sak rambute. Pangkale kan luwih angel to. Tekane banyu niku daripada rambute. Artinya ya sak pangkale sak rambute niku kudu teles kena banyu mili. Oke, dieling-eling. Terutama mungkin ibu-ibu sing rambutnya ketel, rambutnya dawa, niku jenengan lepas, nggih. Nak digelung di kelabang niku dilepas riyin, diurek, niku mungkin di selan-selane kaya Kanjeng Nabi niku sing paling aman, ngoten niku wau. Terus digebyur, lah niku pastikan seluruh rambut niku teles kena banyu, aja sampai kliwatan. Ngoten nggih. Enten sing tanglet. Nah. Iki kadang-kadang sering ditakoki. Nah ibu-ibu niku nak pas haid kan pirang-pirang dina ta. Nak rambutnya sing rontok ya napa? Lah nggih ngoten to Bu. Katene ditakokne wis yo nggih daripada ditakokne wis tak. Nggih. Niku rontokan rambut niku lho sing nek wong lanang ora patekan rambuté ndek. Nek wong wedok niku lho. Nek umur-umur 40 munggah niku rontok kabeh rambut. Rambutnya rontok, untune ya rontok. Kalau kuku kan sama saja. Gimana? Sebelum haid, sebelum bisa potong kuku. Iya, termasuk potong kuku. Oke, masuk kuku. Ini, jadi rambut yang terlepas, kuku yang terpotong ketika haid. Ini ulama ada dua pendapat terhadap ini. Pendapat pertama niku tidak wajib ya. Tidak wajib membasuh. Soalnya sudah terlepas dari anggota tubuh itu tidak wajib. Itu ulama berpendapat begitu. Sama ini. Kenapa kok begitu? Seperti kias. Kiasnya apa? Kalau misalkan ada seorang tangannya terpotong, lepas. Nah ini makanya kalau orang tangannya terpotong ketika wudhu, apakah tangan yang sudah lepas itu harus dicuci terus setiap wudhu? Dikiaskan begitu. Itu yang mengatakan tidak wajib. Dan ternyata tidak Pak. Ketika seorang tangannya misalkan terpotong entah karena apa penyakit atau memang karena dia mencuri di kisos begitu, dipotong tangannya umpamanya begitu, potongannya itu ketika wudhu ya tidak wajib mencuci karena sudah tidak melekat pada tubuhnya. Ini dikiaskan dari situ. Makanya rambut yang terpotong, kuku yang terpotong itu tidak wajib untuk mencuci. Enak ya Bu ya,
Cuma ngeten, pendapat yang kedua itu wajib. Wajib. Napa dalile? Dalile nggih niki wau. Dalile niki wau apa? Barang siapa yang meninggalkan tempat tumbuhnya rambut sekalian rambutnya sekalian. Nah ini rambut kapan? Mutlak ini katanya. Rambut yang ini semua rambutnya dari bagian dari tubuh dia, maka akan jadi bagian api neraka. Ini sebagian ulama mewajibkan seperti itu. Ya, makanya ada dua pendapat. Terus milih ndi? Cuma nah tenggene Bahsul Masail tenggene NU niku diterangne ngeten. Nah, kurang kuwi. Napa niku namine sing apik ketika haid iku gak usah sisiran, gak usah ngethok kuku. Ngethok kuku sisirane sakwise adus. Gene nak rontok gak disengaja wis gak usah dicuci. Iku wonten. Iku wonten. Nak ora sisiran lho sumpek. Akhirnya nak kula teng kene griya bojo kula. Mergo sambatan nak gak sisiran iku ning sirah mumet cumpleng. Akhirnya ya wis nak ngono ya sisiran. Tapi nak kon sengaja sisiran sing nyantol ning sisir iku cucian. Kula ken ngoten. Niki namung napa namanya ikhtiyat nggih, kehati-hatian saya di dalam keluarga saya nggih. Praktek di dalam keluarga saya, istri saya, karena nak dikon gak sisiran selama 8 dino jenenge khet. Awut-awutan yo ora penak. Nah, karena sisiran yo wis utawa nanti karena upama terpaksa kukune kedawan sedih gitu jawaban kukune ya diketok ae. Tapi catatan kok disimpen, kok nak wayahe suci melok disujeni. Nak sing rontok gak sengaja wis gak mlebu itu. Nah. Ngoten nggih. Mulane wong niki nak praktek teng ngene keluarga kula ngoten niku. Nggih kula sampene teng bojo kula ngoten. Nah jenengan kuat ora motong kuku, rambutnya gak usah disisiri, ya wis gak perlu sing rontok-rontok itu di melone apa disuci gak perlu ngoten. Niku penjelasane ngoten. Monggo terserah. Nak jenengan damel pendapat sing pertama pokoknya nak wis pedhot mbok disisiri mbok ora, iku wis ora mlebu anggota tubuh wis gak usah dicuceni, monggo mboten napa-napa. Monggo. Cuma nak kula mau cerita praktek di dalam keluarga saya sendiri seperti itu. Mboten mawon. Jenengan teru-teru kula nggih oleh gak ya gak apa-apa. Jelas ya Bu nggih? Alhamdulillah. Enak ngeten mawon. Nak ten mriki ngaji fikih bloko suka mboten napa-napa Bu. Apa anake mawon. Gak usah ditutup-tutupi. Soalnya hukum niki. Terus wa sunanuhu lan utawi pira-pira sunai adus iku khamsatu asya limo pira-pira perkara. Sunai adus wonten 5, fardune adus enten 3, sunai enten 5. Atasmiyatu suwiji iku nomor 1, atasmiyatu maca bismillah. Iki nomor 1 maca bismillah. Niku sunah. Termasuk nak wudu, sunai wudu sak nalikane mbasuh tangan niku maca bismillah. Dalile kullu mri'in dzibalin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim wa huwa aqta'u. Jadi setiap perkara yang baik kalau tidak dimulai dengan bismillah maka pahalanya terputus. Maka dari itu ini setiap kita mulai kebaikan termasuk mandi besar, termasuk wudu, maka itu mulailah dengan baca bismillah.
Sunnah lagi yang kedua wal wudu'u qablahu. Yang kedua yakni sunnahnya adalah wudu sebelum mandi. Ini gua nggih, wudu sebelum mandi. Wa imrarul yadi dan nglakokne tangan ala jasadi ing atase kulit, ngosoki awake. Nggih, sunah nomor 1 maca bismillah, nomor 2 wudu, nomor 3 ngosoki awake sak awak ujur. Nek awak dhewe sakniki gampang wis ana sabun mandi, sabunan awak ujur. Terus yang keempat wal muwallatu lan nuli-nuli. Nuli-nuli itu kontinu, Pak. Niki sunah. Gak oleh pedot-pedot. Mau bar pedot-pedot. Bar cuci tangan maca bismillah, mari ngono wudu. Bar wudu pedot pamane diceluk. Bu rene gekno wedang sik. Nah, wong wedok sing taat karo wong lanang masih adus nek dikongkon ngegekne wedang ya metu kok kamar mandi. Ya tak gekne wedang sik, Pak. Ngono. Niku nek wanita sholihah ngoten. Gawene dhewe, Pak. Wah, dusuk dikongkon. Nak manten anyar biasanya manut mawon tuh, nak manten anyar, nak manten lawas kawyo dhewe ngono. Nak manten anyar siap sayang ngono, nak manten anyar. Nak manten lawas kawyo dhewe. Ya niku, misale ngoten, niku kan terputus. Mantun niku langsung adus niku nerusne tangane dicelupne terus ditelesi sirahe niku wau, silahkan. Ndak apa-apa. Cuma kalau kontinu itu termasuk sunnah. Niku nomor 4. Nomor 5 sunnah taqdimul yumna alal yusra, mendahulukan anggota yang kanan, mengakhirkan anggota yang kiri, mendahulukan yang kanan. Itu sunnahnya begitu. Masya Allah. Jadi niku dalilnya napa? Nomor 1 membaca bismillah tadi, wudu tadi hadis riwayat Aisyah tadi bahwa Nabi wudu dulu, kemudian ngosoki tubuhnya, khurujan min khilafin min aujabihi wa hum al-maliki. Jadi menurut mazhab Maliki ngosoki awak niku wau niku hukumnya wajib. Menurut mazhab Maliki. Ya, wal muwallatu nomor 5 kama marafil wudu'i li wujubiha indal malikiyah. Demikian juga nomor 3 dan 4 yakni ngosoki awak dan kontinu itu menjadi wajib menurut mazhab Maliki. Mazhab Syafi'i mboten niku mlebu sunnah. Taqdimul yumna ala yusra, mendahulukan anggota yang kanan. Ana Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Nabi sallallahu alaihi wasallam jibuhu tayammunu fi tanaulihi wa tarajulihi wa tuhurihi fi sya'ni kullihi. Dulu Kanjeng Nabi riwayat Aisyah radhiyallahu anha, dulu Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa mendahulukan anggota yang kanan ketika memakai seranda, ketika memakai kaos kaki, atau ketika memakai pakaian. Jadi memakai sandal, memakai pakaian itu Nabi senantiasa mendahulukan anggota yang kanan, wa tuhurihi, dan ketika bersuci. Itu hadis riwayat Aisyah. Wa fi sya'ni kullihi, dan seluruh aktivitasnya Nabi. Seluruh aktivitasnya Nabi memulai dengan anggota yang kanan. Niki mbak-mbak di wong Jawa ya alhamdulillah, Pak. Temen niku wali-wali riyen termasuk berhasil di dalam dakwah. Awake wong Jawa ini kan wis diajari gawe tangan ya tengen.
nak tangan kiwa kan gak sopan. Jangan pun kaget mungkin nak haji umroh. Wong Arab niku biasa, Pak. Ngombe tangan kiwa. Ngoten niku biasa. Mulane nggih namung wong-wong sing alim ae sing mriko niku nak ngombe tangan tengen teng Arab. Nak jenengan munggah haji jok kaget. Diwehi diterima tangan kiwa. Ngoten wong Arab biasa. Padahal Nabi niku menyontohkan dengan tangan kanan. Tapi memang budayane wong Arab ngoten. Ya, Nabi itu memberi budaya anti mainstream istilahnya. Kebiasaan wong Arab ngoten, Nabi rubah. Mas sebagian ya berubah, sebagian ya sik pancet wong Arab. Nak wong Jawa niku alhamdulillah, Pak, mayoritas nanti. Ya iki ana situk loro sing kecer iku. Mangan tangan tengen. Nggih. Napa nak diwehi ya nrimo tangan tengen, ngwehi ya tangan tengen. Lah niki dibiasakne, niki kebiasaan sae, niki kebiasaane Kanjeng Nabi ngoten niku termasuk nalikane adus dhisikne bagian sing tengen, nak wudu ya tengen dhisik. Ngangge klambi tengen dhisik, ngangge celana tengen dhisik, niku ngangge sandal ya tengen dhisik. Niku biasane. Ngoten nggih. Niku dawuh Kanjeng Nabi ngoten, mendahulukan anggota yang kanan atas yang kiri. Enten pertanyaan? Iki sering, Pak. Nah wis kira-kira nae bar adus gede iku perlu wudu apa ora? Nak arep salat. Kalau tanglet perlu wudu napa mboten nak bar adus gede? Sudah suci, nggih. Sudah suci, Pak. Jadi kalau sudah mandi besar itu tidak wajib wudu ketika mau sholat. Nak wudu ya boleh, karena yang besar itu include yang kecil. Yang gede mawon suci, sing cilik apa meneh ya suci. Niku ngoten. Makane ketika sudah selesai mandi besar niku tidak perlu wudu ketika mau sholat, karena sudah suci dengan mandi besar. Nak wudu oleh api. Apalagi tadi, Pak, kalau kita mandinya sudah dengan tertibnya Nabi kan wudu dulu. Jadi dibersihkan najisnya. Setelah dibersihkan najisnya, maka wudu. Terus setelah wudu beliau gebyur dibersihkan kepalanya, kemudian digebyur 3 kali. Itu Nabi begitu. Soalnya ada memang ulama yang menganjurkan ketika selesai mandi besar itu wudu kalau mau sholat. Kenapa begitu? Karena biasanya nak wong adus gede niku nggih dalane ngarep karo dalane mburi iku dicekel. Dan nek dicekel lak ya batal nyekel rudale. Mulane niki dianjurkan, termasuk guru kula menganjurkan untuk wudu jagani niku. Tapi kalau kita ini pakai tertibnya Nabi, sadurunge adus niku awal-awal adus niku diresiki dhisik, dalan ngarep dalan mburi, ketika mandi wis gak nyekeli ngono. Lah niku wis gak usah wudu, langsung mawon sholat. Soalnya pun suci sing gede yo resik, sing cilik yo melok resik. Ngoten. Iki nak praktekke Ustaz Glorian ngoten. Tapi kalau ada yang berpendapat karena membersihkan depan dan belakang itu bagian dari proses mandi, berarti nggak perlu lagi wudu, monggo. Kalau ada yang berpendapat seperti itu monggo, karena di dalam kaidah usul fikihnya kalau yang besar saja bersih, yang kecil pasti termasuk.
termasuk dalam kaidah usul fikih begitu. Cuma ini lagi kalau dalam praktek saya karena kehati-hatian itu memang biasanya gitu. Ya kadang-kadang wis adus biur-biur ngoten niku lho. Ujug-ujug metu meneh mergo adem to. Dadi iki jujuk metu meneh. Ngoyo maksude. Lah ngoyo lak yo batal Maria. Ya, niku ngoten. Makanya kita lebih baik berhati-hati daripada kita tidak sempurna di dalam toharoh kita. Pun itu terkait dengan mandi. Nggih. Yang kaitannya mandi bagi laki-laki perempuan yang wajib itu kan antara mayat. Nah, mayat itu setelah dimandikan kan kadang-kadang ada yang ini ada. Ini sebaiknya gimana? Iya. Dibutuhnya orang. Setelah dimandikan mungkin tengguri enten Pak bab khusus tentang mayit. Di belakang ini ada bab khusus tentang mayit, kewajiban mayit, memandikan mayat seperti apa, itu ada nanti di dalam bahasan di belakang. Dan termasuk sunnahnya memang di wudhu. Kalau di dalam rukunnya itu kan sebetulnya kalau mayat mati yang kewajiban pertama kan memandikan, mengkafani, mensolatkan, mengubur. Niki papat niki kewajibane terhadap si mayat. Niku sing penting didusi. Nak gak ada wudu mboten napa. Mboten napa. Nak didusi, diwudoni niku ya lebih utama. Nanti dilihat di belakang. Insyaallah dan keterangan ini. Nggih. Tapi yang jelas nak mayat gak iso adus dhewe Pak nggih didusi. Nah mayat adus dhewe jenengan melayu. Ngoten nggih? Nggih ngoten mawon. Apa yang kita dengar untuk kita praktekkan dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan ibadah kita sempurna dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan apa yang kita dengar monggo nanti diketok tularkan kepada sanak famili, khususnya anak kita, keluarga kita, supaya ngerti di dalam ngamalnya agama. Ketok sepele Pak. Ngeten iki lho nak mboten diulang ngeten ngene arek-arek. Bahkan yon sewu Pak. Kadang-kadang mulih kok pondok lho Pak. Niku gak ngerti ngeten iki. Estu. Soalnya kula pernah ngecek anak kula dhewe. Makanya anak niku teng pondok perlu dicek. Soalnya pas pelajaran niku kadang-kadang turu. Dan lagi kenapa? Anak kadang-kadang nggak interest. Karena kan nggak ngerti. Oh, posing iku. Kumpul suami istri. Lah kan taruh to. Kumpul suami istri yo apa dan koyo apa. Ngono kuwi di luar bayangan dia. Wis gak interest dulu. Makanya nyun sewu lare-lare masih di pondok nih mulai perlu dicek. Waduh Pak, ngaji ora iso ngecek. Nggih paling mboten ditakoki Pak. Le nek kowe ning pondok diulang piye niku perlu ditakoki ngoten niku. Soale kadang-kadang keliwatan. Ngoten nggih. Terus rasa saking Gusti Allah lepas saking kula, mari kita tutup dengan doa majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa qul rabbi warhamna wa rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.